Wak jilgipa manderang ia somoiode namen daken simsakna nangchongmotenga, jeon wakni sabisi man·taianirangko da·o nikbatna man·taienga. Tamako ringani a·selan bang·a manderang a·dokrango sina gita nangtokenga ineba Police Department paragata. Matma buringko goanina mande saksako Biswanath ajao rim·na gita man·angaha. Mande saksani simimang gisiko man·anga aro iani bidingo sandianirangko daka. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsani skanggipa koborangna, koborangko na·simang salantian ia koboraniko knasona gita man·enga. Koborangko an·ching da·o joljol knae nangskana. Bang·bata manderangan ia somoisarangode pekgipa ringa cha·anirangko dakgipa manderang namen bang·bea. Aro ia dakgipa ringa cha·anirangko dakani a·selan bang·an saanirangko man·e sianirangko India a·songni dingtang dingtang a·dokrango ba bakrango nikna man·ronga. Bang·bataan chonaoni aro bude pa·aonan aro nomil dambeaonin me·chikmaonan ringa cha·anirangko ba pekgipa ringa cha·anirangko jakkalanirangko nikna man·batenga. Ia dake neng·nikanirangko man·skaengon East Khasi Hills ajani police-rangna training-ko Cigarette aro Other Tobacco Product Act-ni bidingo talate on·anirangko dakenga, jeko National Tobacco Control Program baksana dingtang dingtang department-rang baksa apsan nangrime Sabanda Health Foundation SS baksa nangrimenba ong·atangaha. Bang·a bakrangon ia tobacco-ko ba tamakuko ringa cha·anirangni a·selan sak 80-na baten bilsiantian dingtang dingtang a·dokrango mande sianirangko nikna man·enga. Iani giminan mande sianirangko komiatna gita rakbata ja·kurangko de·na nangchongmotenga. Aro ia dakgipa a·selrangni bidingo sabisi man·anirangko dingtangatna nangchongmotenga inenba aganangaha. Bang·a bakrangon ia tamakuko ringa cha·ani a·selan mande sibatengaha inenba parataha. Tamaku ian mandenide namen namjabegipa ong·a. Niam gitade 300 feet ning·aode darangba ia tamaku bosturangko palna man·ja. Jeon ia biaprang, skul aro olakkiram nokdringrang sepanggipa ong·achim. Iani gimin chinga ja·kurangko de·batenga inenba East Khasi Hills ajani SP Nongnar parataha. Ua agananga Section 77 Juvenile Justice Act-o pangchake darangba bi·sarangna pekgipa ringa cha·anirangko on·angna gita man·chongmotja. Saoba ia pekgipa ringa cha·anirangko on·genchim ong·ode, ua niam gita sastirangko man·a kraa inenba u·iatanirangko on·angaha. Ua East Khasi Hills ajani bang·a bakrangon No Smoking signboard-ko on·angchina gita dingtang dingtang police station-ni officer in charge-rangko didiangaha. Bang·bata manderangan ia somoirangode ramram dake ringa cha·anirangko ra·enga. Aro jinma dongram biaprango cigarette ringani aro chu ringanirangko dakenga, iako raken champengatenga. Darangba mande jinma roram biaprango tamako ringa cha·anirangko aro churangko jakkalna gita man·joa. Aro chinga iakon Health Department baksa Police Department-rang kamrangko ka·enga inenba aganangaha. Meghalaya a·dokoba bang·en cigarette aro biri ringgiparangni jelbatanirangko nikna man·engaha. Aro ia indake dakgiparangko jakkalani a·selana an·tangtangna dingtang dingtang nangchakenganirangko man·sikenga. Mingawan kobor, badanggimin sal somoirangoni wakrangko sabisi man·e sianirangko salgro salramni dingtang dingtang bakrango nikna man·angaha. Apsan daken ia changoba salgro salramo nikna gita man·tenga. Badanggimin somoioba Mizoram a·dokni mang 33,000-na batpilen wakrang sabisini a·sel jile cha·enggipa bang·a farm-rangon sina nangaha aro noksan ong·atako man·angaha. Animal Husbandry and Veterinary Department-ni gita u·iatanirangko man·soa. Da·o gital dake ia African Swine Fever saani a·sel wak sianirangko nikna man·taiengaha, ian Champhai ajao ga·aka. Baditana kingking ia biaprango salantian wakrang siangechim, iani gimin report-rangko on·angchina gita department-ni officer aganangaha. Wak sabisiko an·ching maikai namatna gita man·gen, aro maikai iako champengsona gita man·gen, an·ching name dake chanchina nanga. Ia biaprango pangnan nangchakenirangko man·ronga, ian mongsongbate dingtang dingtang bakrangoniko wakrangko skdang supply ka·ani a·sel chagrongna nangbatenga. Chief Secretary Renu Sharma mijal salni bako taraken ia wakrang maini a·sel ia neng·nikanirangko man·taienga, aro iako maikai baka namatna man·taigen, chanchirimna tom·anirangko ong·atenba agangrikanirangko dakaha. Mizoram a·doko bang·a manderangan wak jile tanggipa bang·a, aro iano batanggimin bilsio mangmangsan 10,000-na batpilen nokdangrang ia wak sianio noksan ong·atako man·angaha. Nokdang 10,000-ni wakjilgiparang name daken sitokaha inenba aganenga. Sorkarini see parakatani gitade ba isap ka·e parakatani uko man·soani gitade ia wak sianio crore 61-na kingking baten noksan ong·atako man·aha. Ia noksan ong·gimin nokdangrangna dakchake on·pina gita crore 12 tangka paisarangko ma·mong sorkariniko biatskaenga. Salgrosaramo wakko bading chiwalani bilsiprako crore 8,000-oni 10,000-onade badinganirangko nikna man·enga. Iano Assam a·dokan da·o dipet wakrangko jile cha·anio bang·bate badingbatatanirangko nikenga. Jeon wakrangko jilaniba ia biapon bang·batgipa ong·enga ine aganengaha. Assam a·doko namen hajal hajal wakrangko jile cha·enggipa manderangba dongkuenga. Aro uamang an·tangtangni wak jilanirangko dal·batatna gita rakken krenge kam ka·enga. Aro bakan uamang an·tangtangni man·gnirangko bariatnaba man·enga. Ianike ong·genchimoba batanggimin sal somoirango wakrango sabisirangko man·ahani a·sel uamangba nangchakenganirangko man·aha. Mingoban koborangko knaengkuna. Forest Department-rang saksa jean niamgri kam ka·anirangko nikaha, ia mandeni kosako rim·aha. Ia mande skatang dakenba mangsa matmako, burungni matmako goaha inenba aganenga. Koborna uiatani gitade, ia matmako ua cha·na inenba goachim, jeon ian matma burung ong·a. Ianigipa matma burungrangko skatang ong·katmiting somoio, maming nikeba goe cha·na gita nangchongmotja inenba aganengaha. Bang·bata changon Kaziranga National Park aro Tiger Reserve-oni matmarang aro dingtang dingtang matburungrangni ong·kate roramanirangko nikna man·enga. Ianigiparangko bang·bata manderangan goe so·otna jotton ka·a aro an·tangtang be·en cha·na gita so·otronga. Ianike indakgipa obostarangko niktaina nangjana gita Biswanath Wildlife Division-ni ja·kurangko re·angna gita aganengaha. Uamang ia biapo ia matmako goaha inenba uiatanirangko man·soa ja·mansa ia biapona sandina gita a·bachengaha. Forest Department-rang apsan police-rang baksa nangrime sandianio ia mandeko rim·na man·engaha. Uamangni sandiengmiting somoio ia Ramat Ali minggiparangko Balidubi biaponiko rim·na man·engaha. Ia mande Ramat Ali minggipaniko Balidubia biapniko re·ange sandiani somoio uamang matmani bigil aro be·enrangko man·angkuaha. Ia obostako dal·pat sandianirangko rakenga uni kosako rakbata ja·kurangko re·na gita kamrangko ka·enga. Je manderangan sikar ka·e cha·na gita jotton ka·engachim uamangko chingna bakan uiatbo, uamangni kosako chinga re·angenba sing·sandianirangko raken aro ja·kurangko re·gen inenba aganengaha. Je manderangan ia dake matburung ong·katgipa biaprangoniko goe cha·engachim, ianigiparangko chinga koborrangko man·soa, uamang maming dakeba dondonna gita man·jawa inenba aganengaha. Mingoban koboran dake ong·skenga. Saksa bi·sani manggisiko Nongstin biaponiko ba Nongstin bajaroniko man·angaha inenba Police Department-ni gita koborna uiatanirangko on·angenga. Jeon uni sigimin manggisiko ia bajal sambao galketenba donangachim. Songtangni manderangni koborna uiatani gitade, uamang ia bi·sani sigimin manggisiko ia biapo nikanga ja·man bakan police officer-rangna uiataha, aro iani bidingo sing·sandianirangko rakchina gita didianirangko on·angaha. Sawa aro maidakgipa mande ia biapo manggisiko galangachim, iani gimin da·o dipate chinga agana gita man·kuja inenba songtangni manderang parakataha. Women police-rang ia biapona re·angenba niaha aro ia biaponiko chinga doctor-rangni report-rangko ra·enba ja·kurangko re·na gita a·bachenggen inenba parakataha. Badita sak mancha ru·utgija sal somoini gisepo bi·sarangko man·ahachim iani gimin chinga ja·kurangko re·na gita parakatenga. Mingoban koboran dake ong·skenga, dingtang dingtang India a·songni bakrango petrol aro diesel-ni damrang baribatanirangko nikna gita man·skenga, aro LPG-ni damrangba baribatanirangko nikna man·angkuaha. Ianike Meghalaya a·doko mijal salni bako 77 naya ong·enba tangka paisani gita baribatanirangko nikna man·aha. Jeon da·o petrol-ni damko baribatatna gita nangao ga·akaha. LPG-ni damkora sotmoa ka·e baribatataha, jeon iako jakkalgiparangna nangchakenirangko man·skanok. An·ching petrol-ni damrangko dingtang dingtang ajarango dingtang batatanirangko nikna man·skagen. Da·salni skanggipa koborrangko knatimsosakani pilak mitela. Adita somoini ja·man na·simangna gnigipa koborrangko ia channel-o parakate on·atgen. Pilak mitela.